таңертең осылай шығып келе жаттым. Мына жерді сыпырып алайын дедім. Қарасам, мына жаққа қарасам таптаза екен. Ой, кім сыпырып қойды? Мына мен негізі өзім пысықпын ғой. Өте пысықпын деп қарап қалдым мына жерге. Сөйтсем, әңгімені мына бір айван. Түү, мен мына айваларымды қашан жиналады екен, а? Гүлдер не білесің, солып қағасыңдар, е? Иә, мен де солып тұрмын осылай. Е, бізді қақпайды бұлар. Е, жолмайды. Қыздар бұл көз деп жіберіп тұр әңгімені. Содан бетіп қарадым да, ұялып кеттім өзімен. Сөйтсем, мына машинам тұр, мына жерде тығылып қарап. Қой, оған бетіне қарауға уақыт жоқ, оған бет қарауға уақыт жоқ. Мына жаққа қарап қоямын өтірік. Мына жаққа қарап қоямын өтірік. Бұларды әңгіме айтып кете ма деп тұрғам. Көшінің ұнысы қарасам, мына шапқын біреу үліп кетті мына жерге. Бұларды әңгіме айтады екен дедім. Не дейді екен ей деп. Әшің сыртың шаң болса да уайымдама досым. Тек бұзылмасаң болды. Мен сенің рөліңдемін. Деп өз өзіңе айтып тұрсың ба? Шапка тыныш тұр. Қойындашы дедім, қорада қойларға келген ғой. Не істеп жатсыңдар деп бір-бір қарап кетейінші деп. Сөйтсем бұлар да маған қарап тұр, бақырайып. Қораға не үшін келдің? Сен қораға келмеуші едің ғой. Соны айтамын да. Қораға аяқ баспаушы едің ғой, не үшін келдің? А контент керек болмасаң. Өздеріне пайда керек кезде келдік бар өстіп. Тазаламайсың ба мына жерін бәрін? Случайно біз сояйын деп жіберген жоқсың ба, ей? Ұрдақ жегің келдің ма? А? Реально айтшы, не үшін келдің? Реально. Тық-тық, нормально сөйлеп айтшы маған. Бетіме айтшы, не үшін келдің? Соясың ба, жейсің ба? Точнасын айт тек. Ары, бері жүріп, керек жоқ. Бір сөзбен тындырсай бәрін, не қыласың маған, әңгіме айт. Мына жақтан круг, поворот, по кругті около жүрмеші, бауырым. Не үшін келдің? Сені жин деп келді. Сені жин деп келді. Сомет естейін деген. Ау, айтты.